Nah ini lur, mata rantai yang kita patahkan tunggulnya ya, dan pengasahannya kayak gini. Coba kita lihat bagaimana makannya ya, bagaimana enaknya dan cepat makannya. Ini kita bikin papan dasar 2 kali 20. Makannya sangat enak, apa namanya, kestabilannya dia tidak goyang dan getarannya sangat kurang lur. Kalau ada yang bilang mungkin kalau dipatahkan tunggulnya itu sangat berat makannya, katanya itu lantaran asahannya aja tidak tepat lur. Jadi kalau asahannya tepat, ini coba perhatikan ya, ini memang tunggulnya tidak ada sama sekali kalau rantai bola ini ya. Seperti sampean-sampean lihat, makannya sangat enak dan empuk. Oke lur, mungkin itu penjelasan saya kali ini. Terima kasih yang telah menonton sampai selesai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.